Awˬ bon uiˍ jaˇ. A shu, a nyi ve saˍ laꞈ awˬ shiˍ g'aw laꞈ sheˍ liꞈ hpu ve a leh, dawˇ g'awˇ sheˍ. Miˬguiˬ chi htaˇ lo leh a nyi dawˇ g'awˇ sheˍ. Laiˬ hk'aˇ cawˇ ve a leh, zehˉ k'oˆ te leh, a meh miˬguiˬ chi htaˇ lo president cawˇ ve yaˇ leh, governor cawˇ ve yaˇ leh, teˇ ceuˬ le leh secretary cawˇ ve yaˇ, hk'e te Democrat cawˇ ve yaˇ leh, chi teˇ hpaˍ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, nyi hkawˇ hk'e te laˬ sheˍ chi ve a nyi dawˇ g'awˇ sheˍ. Tawˇ hkawˇ nyi chi teˇ hpaˍ haꞈ tawˇ hkawˇ hk'e te leh piˇ laˬ haˉ sheˍ ve, tawˇ hkawˇ hk'e te piˇ chehˇ ve yaˇ nyi miˬguiˬ chi htaˇ lo ve, shu awˬ hoˉ naˍ teˇ hpaˍ, awˬ hkawˇ le le leh, miˬguiˬ chi htaˇ lo, chi htaˇ lo hkawˇ hk'e te piˇ laˬ sheˍ kaꞈ hk'aˇ hkawˇ hk'e te leh gu leh te chehˇ sheˍ haꞈ. Piˇ laˬ sheˍ hkawˇ hk'e te leh naˍ yuˬ leh hkawˇ hk'e te leh g'a hpehꞈ leh hkawˇ hk'e te leh awˬ hk'aˇ gu leh te k'ai chehˇ sheˍ haꞈ. Awˬ puiˉ maˇ nyi chi dawˇ g'awˇ sheˍ. Leh hk'e te pa taw nyi chi ve, miˬguiˬ hkawˇ lo chi ve, piˇ shiˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ nyi chi ve haꞈ leh, nyi heˉ ve, a shu yawˇ kanˉ hk'e te piˇ laˬ sheˍ cawˇ sheˍ leh, teˇ pehˇ g'awˬ, chaw ha gaˬ viˇ sheˍ teˇ pehˇ g'awˬ, shu a caꞈ pehˇ caꞈ viˇ sheˍ chi ve a meh chi ve miˬguiˬ hkawˇ lo mehˍ. Chi hk'e te yaw miˬguiˬ chi htaˇ lo, shu a caꞈ pehˇ caꞈ viˇ sheˍ hk'e te shu a naˆ tsuhˇ naˆ yaˇ caꞈ gu viˇ sheˍ, shu a, awˬ lo, hkawˇ hk'e te ve, kanˉ hk'aˇ gu leh hkawˇ hk'e te ve chi ve miˬguiˬ htaˇ lo iˍ laˇ mawˬ laˇ tuˬ hkawˇ hk'e te leh chi ve business hpawˇ lo teˇ hpaˍ, nyi chi teˇ hpaˍ leh, hkawˇ hk'e te leh chi ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve, congregation awˬ hk'aw lo teˇ miˇ lo hk'e te leh, hpu yuˬ ve kiˇ a leh hkawˇ hk'e te leh ve awˬ miˇ awˬ miˇ hk'aw lo te g'a tuˬ leh miˬguiˬ chi htaˇ lo, hk'e te hk'a nehˉ yehˇ va hpehꞈ leh hk'e te laˬ sheˍ yaˇ leh, miˬguiˬ chi ve htaˇ lo haꞈ hk'e te teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ ve teˇ yehˬ gu leh awˬ hk'aˇ te k'ai ve sheˍ yaˇ. Teˇ pehˇ awˬ teˇ hpawˇ lo gaˬ, teˇ pehˇ awˬ mvuhˇ miˬ a caꞈ chaꞈ ngawˬ sheˍ, teˇ pehˇ awˬ lo hkiˬ teˇ hpaˍ haꞈ caꞈ gu sheˍ, teˇ pehˇ awˬ lo g'uˬ te sheˍ, teˇ pehˇ awˬ aꞈ kaˉ hpawˇ lo teˇ pehˇ awˬ ve fire nyi chi hpawˇ lo, fire station nyi chi teˇ hpaˍ hpawˇ lo leh, hk'e te ve sheˍ yaˇ, a shu yawˇ ve hk'e te kanˉ hk'aˇ hk'e te leh, te ve sheˍ awˬ hk'aw lo hkawˇ hk'e te leh, hkawˇ hk'e te leh hpehˇ g'a sheˍ leh nyi chi teˇ hpaˍ yehˬ kanˉ hk'aˇ hpehˇ te laˬ sheˍ yehˬ ve leh hk'e te miˬguiˬ chi htaˇ lo, chi ve awˬ g'a leh G'uiˬsha hk'a peu-eˬ ve dawˇ pawˍ ve a hk'e liˇ heh liˇ yuˬ tuˬ hkawˇ hk'e te ve ve, yawˇ ve cawˬ haw mehˍ. Step by step leh ve hk'aw lo hk'e te pa taw yawˇ liˇ yuˬ leh G'uiˬsha yawˇ liˇ yuˬ leh kanˉ tcuh leh te tuˬ, miˬguiˬ chi htaˇ lo G'uiˬsha yawˇ hpehˇ suh te laˬ ve yawˇ hk'a peu-eˬ a kaˉ leh yehˬ awˬ hk'aˇ gu leh hk'e te cawˇ maˇ cawˇ sheˍ ve maˇ k'oˆ yawˇ ngaˬ awˬ hk'aˇ ve teˇ hpaˍ haꞈ yehˬ hk'e te suh te te laˬ shaw mehˍ. Yehˬ hkawˇ hk'e te leh hk'e te shu ha lo hpaˍ yaˇ te yuˬ tuˬ la suh gu teˇ pehˇ awˬ yehˬ ve awˬ moˍ hk'aw lo yehˬ ve group teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve yehˬ hk'e te hpaˍ yaˇ te caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'e te suh gu laˬ piˇ yaw mehˍ. Hk'e te hpaˍ yaˇ maˇ te caˇ tuˬ ve hk'oˆ te leh, a nyi ha ha g'a tuˬ hk'oˆ hk'e te shu a nyi ha yawˇ yaꞈ g'a tuˬ k'oˆ leh awˬ hk'aˇ gu chi teˇ cawˇ yaw ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, hk'e te ve yaw mvuhˇ miˬ pawˇ liˇ hk'e te leh hk'oˆ hk'e te leh shu a nyi ha dawˇ cawˇ leh a nyi awˬ moˍ hk'aˬ meh nuˇ hpehˇ g'a tuˬ k'oˆ leh, va hpehꞈ leh awˬ hk'aˇ hk'e te gu g'a sheˍ mehˍ. Miˬguiˬ nyi chi htaˇ lo hk'e te leh teˇ lawn piˇ teˇ lawn a teˇ hk'aˇ piˇ teˇ hk'aˇ hk'e te leh gu leh, hk'e te g'a sheˍ a. Kanˉ hk'aˇ nyi chi ve a nyi hk'aˬ nehˉ cawˬ dawˇ g'awˇ sheˍ, dawˇ hk'aˇ piˇ sheˍ k'oˆ leh Yeˍsuˆ tawˇ piˇ laˬ haˉ sheˍ k'oˆ sheˍ chi ve haꞈ, hkawˇ hk'e te leh tawˇ piˇ laˬ haˉ sheˍ. Mvuhˇ naw nehˉ awˬ hk'aw lo leh a nyi ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi ve G'uiˬsha a nyi a teꞈ kehˬ laˬ sheˍ. Mvuhˇ ve hk'a shuˍ shuˍ a yehˬ hk'aˬ nehˉ te g'a sheˍ miˬguiˬ hkawˇ liˇ hk'e te leh te pa taw leh ve htaiˍ hkawˇ chi g'a maˇ g'a sheˍ maˇ shiˍ shaw leh a shu k'oˆ sheˍ, miˬguiˬ nyi awˬ hk'aw lo htaiˍ hkawˇ chi yehˬ maˇ shiˍ a teˇ hpaˍ hk'e te chehˇ liˇ, awˬ lawn ve haꞈ yehˬ pawˇ yuˬ te maˍ sheˍ mehˍ. Mvuhˇ ve haꞈ yehˬ hk'aˬ nehˉ kanˉ caˉ leh hk'aˬ nehˉ te g'a sheˍ ve hk'a shuˍ shuˍ leh, hk'e te pa taw mvuhˇ ve awˬ hkawˇ te le ve bon maˇ heˆ yaˇ pa taw leh yehˬ awˬ moˍ liˇ awˬ moˍ hk'aˬ nehˉ hpehˇ g'a sheˍ mehˍ. Hkawˇ te le ve yaꞈ kiˬ jiˇ kiˬ a gaˇ miˇ shaw, I don't care k'oˆ leh hk'e te te leh leh, g'a tuˬ hkawˇ te le, yehˬ awˬ bon awˬ naˍ caˉ taˍ la te sheˍ ve, g'a tuˬ awˬ ceˇ ve, hkawˇ te leh g'a hpawˇ liˇ g'a maˇ g'a hpawˇ liˇ maˇ g'a gaˇ miˇ shaw hk'oˆ hk'e te leh hk'e te awˬ hk'aˇ hk'e te gu leh te sheˍ a. Yehˬ hk'aˬ nehˉ jehˬ cheˇ leh yehˬ ve maˇ tiꞈ te cheˇ laˬ sheˍ yehˬ ve, hk'e te laˬ sheˍ yaˇ leh mvuhˇ ve hk'a shuˍ shuˍ a. Yaˇ nyi mvuhˇ ve hk'a shuˍ yehˬ teˇ ceuˬ ve teˇ ceuˬ gu leh te hk'a shuˍ te pawˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hpawˇ awˬ k'oˆ a sheˍ leh a shu k'oˆ laˇ sheˍ hk'a shuˍ shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ hk'e te tcuh laˬ haˉ law leh yaˇ nyi, a nyi miˬguiˬ chi htaˇ lo tcuh yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ liˇ yuˬ sheˍ, first leh second maˍ tuˬ, nyi chi ve teˇ hpaˍ hk'e te teuˆ, nawˬ liˇ hkawˇ kaꞈ maˍ sheˍ teˇ hpaˍ chaw haꞈ liˇ yuˬ sheˍ teˇ hpaˍ, nyi chi ve hkawˇ hk'e te leh liˇ yuˬ leh hkawˇ hk'e te hpehˇ g'a tuˬ nyi chi ve Hkriꞈ yaˇ hpawˇ lo Hkriꞈ yaˇ haꞈ gaˬ viˇ sheˍ leh lawˇ kiˍ yaˇ haꞈ gaˬ viˇ sheˍ, shehˆ ceˇ awˇ ceˇ ngaˇ ceˇ nyi chi teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ hpawˇ hk'e te leh gaˬ ve leh awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ a shu k'oˆ te leh k'oˆ te leh, hpu ca g'a ve cawˬ lo G'uiˬsha hpawˇ lo yuˬ ve ke leh G'uiˬsha ve g'uˇ lo te leh, teˇ nyi geh teˇ nyi iˍ k'ai mawˇ k'ai leh shu mawˬ yuˬ henˇ yuˬ tuˬ awˬ hk'aˇ nyi chi ve haꞈ te g'a sheˍ yaˇ nyi chi ve hpawˇ lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te tuˬ kaꞈ, a shu miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a shuˍ shuˍ hk'e te pa taw yaˇ nyi a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve sheˍ g'uˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, Leh tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kuˉ laˬ haˉ sheˍ tawˇ, piˇ laˬ haˉ sheˍ tawˇ ve nyi leh cawˬ lo, miˬguiˬ hkawˇ lo teh laˬ haˉ ve sheˍ awˬ hk'aw lo, a nyi a maˍ laˬ haˉ sheˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ leh kanˉ hk'aˇ neˬ chi ve ha gu leh, neˬ chi ve awˬ hk'aw lo te tawˇ haˉ sheˍ chi awˬ hk'aw lo, a nyi awˬ leh, awˬ bon iˍ jaˇ sheˍ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ceh ma a nyi chi hk'e g'a shiˍ sheˍ yaˇ. Chi hk'e te leh na g'a sheˍ awˬ hk'aw lo, shu a nyi a hpaˍ yaˇ te chehˇ sheˍ laˇ, a nyi a heˍ yuˬ beˬ yuˬ chehˇ sheˍ laˇ, a nyi a hkawˇ geh k'oˆ gaˇ sheˍ le mehˉ ve, hpaˍ yaˇ te ngawˬ chehˇ sheˍ laˇ mehˉ ve, a nyi a lawˇ ngawˬ chehˇ sheˍ laˇ mehˉ ve, a nyi a awˬ ceh ma na tuˬ liˇ te leh te sheˍ laˇ ve neˬ suhˍ shiˍ laˇ mehˍ. Hk'e te pa taw neˬ suhˍ a nyi suhˍ g'a taˇ g'a miˇ lawˬ tawˇ teh laˬ sheˍ g'uˇ sheˍ, tawˇ hk'a piˇ sheˍ g'uˇ sheˍ, tawˇ piˇ laˬ haˉ sheˍ g'uˇ sheˍ, neˬ chi ve ha hkeh maˇ hkawˇ a ve a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi maˇ heˆ leh a nyi G'uiˬsha haꞈ maˇ cuˇ ve, awˬ ha hpu a maˇ yuˬ ve, awˬ ha hpu a maˇ haꞈ yuˬ ve, a nyi ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˇ hk'aˇ maˇ g'a sheˍ mehˍ. Chi ve a hkeh maˇ hkawˇ nyi ceuˬ teˇ ceuˬ nawˬ shiˍ laˬ liˇ maˇ na yuˬ sheˍ teˇ ceuˬ cawˬ neˇ haiˬ te leh, ngaˬ shiˍ laˬ liˇ maˇ na yuˬ sheˍ teˇ ceuˬ cawˬ G'uiˬsha haꞈ maˇ shiˍ sheˍ mehˍ awˬ mehˍ neˇ haiˬ chi ve. Shiˍ chehˇ cawˇ mehˍ G'uiˬsha hk'oˆ geh k'oˆ leh k'oˆ geh te a meh, shu Aˍbraˍhanˍ neˬ chi hk'oˆ geh k'oˆ te neˇ haiˬ nyi mawˬ chehˇ cawˇ ngaˬ yuˬ chehˇ shaˍ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ neˇ haiˬ ngaˬ tawˇ oˬ chehˇ sheˍ yawˇ shiˍ chehˇ te neˇ haiˬ. Hk'e te pa taw G'uiˬsha piˇ leh shiˍ jaˇ yawˇ neˇ haiˬ keh, ngaˬ hk'oˆ geh k'oˆ leh hk'oˆ geh te chehˇ sheˍ a meh. G'uiˬsha ngaˬ ha hk'oˆ geh te tcuh leh awˬ ha hpu hk'oˆ geh k'oˆ leh k'oˆ tcuh chehˇ sheˍ neˇ haiˬ a shiˍ chehˇ cawˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo hk'aˇ hk'a tawˍ leh k'oˆ laˇ ve hk'e te pa taw leh, hk'e te pa taw neˬ chi ve awˬ ceuˬ neˬ chi teˇ hpaˍ haꞈ a nyi hk'a dehꞈ dawˇ law sheˍ. A ve a naˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, hk'e te pa taw leh hkawˇ hk'e te ve, a nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ lo hpehꞈ k'ai sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo, te k'ai sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo, yiˍ la mawˬ la sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ a, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a ve tuˬ awˬ moˍ ca k'awꞈ awˬ moˍ ca shawˍ teh leh G'uiˬsha ve awˬ moˍ, G'uiˬsha ve team, G'uiˬsha ve power hpehꞈ tuˬ a nyi chi hk'e te cawˇ nyi yaˇ-oˬ leh chi hk'e a nyi chi hk'e g'a shiˍ sheˍ a mehˍ teˇ geh a. Ngaˬ te leh le shiˍ mehˍ a, ngaˬ G'uiˬsha ngaˬ shiˍ tcuh a, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le teˇ geh shiˍ tcuh a ve teˇ geh a, na yuˬ a ve teˇ geh a, ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ ha hpu haꞈ yuˬ a ve, na yuˬ a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ sheˍ tawˇ hkawˇ Awˬ pa G'uiˬsha tcuh piˇ a yawˇ, yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ. Hk'e te pa taw ve ha teˇ geh na yuˬ sheˍ awˬ hk'aw lo teˇ nyi a geh teˇ nyi a nyi awˬ lehˬ, ha lehˬ dawˇ sha sheˍ. Hkriꞈ yaˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo hk'e te leh yeˬ chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh a nyi chi hk'e g'a shiˍ sheˍ yaˇ teˇ geh a leh, hk'e te yaˇ pa taw leh chi hk'e a nyi teˇ geh na g'a ve leh neˬ chi ve Liꞈ hpu awˬ taw neˬ chi ve teˇ hpaˍ hk'oˆ geh k'oˆ laˇ haˉ sheˍ. A shiˍ g'aw laˬ piˇ sheˍ, a nyi ve awˬ chawˇ saˍ laˍ hk'aw shiˍ g'aw laˬ piˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, a nyi ha g'aw maˍ laˬ piˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, hk'e te yaˇ pa taw chi hk'e k'oˆ a yaˇ nyi ha teˇ g'aˇ leh lehˬ ha, teˇ geh shiˍ leh na g'a tuˬ teˇ geh henˇ yuˬ cawˬ yuˬ sheˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ geh shiˍ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi hk'e G'uiˬsha ve bon hkawˇ maˍ piˇ-oˆ yaˇ, a shiˍ teˇ g'aˇ leh lo liˇ k'ai leh maˍ piˇ-oˆ. Neˇ a nyi chi ve a ca dawˇ law sheˍ a ve a naˍ teˇ hpaˍ yaˇ nyi maˍ piˇ-oˆ k'oˆ laˬ leh maˍ maˇ k'ai laˬ leh hk'e te chi lo a nyi oˇ moˍ chi ve a nyi a leh maˇ k'oˆ mehˍ oˇ g'a leh maˍ tuˬ e chaw maˍ tuˬ e le ngaˬ le mawˬ chehˇ a, na g'a chehˇ a, understand, ngaˬ na g'a chehˇ a, yonˍ chehˇ a hk'e te leh maˍ piˇ-oˆ k'oˆ laˬ leh maˍ maˇ maˍ e leh chi lo maˍ leh chi tawˇ hk'aˇ neˬ chi ve a maˇ hawꞈ daꞈ te sheˍ a nyi dawˇ law sheˍ hk'oˆ hk'e te naˍ, why, what happened, what problem? Hk'oˆ hk'e te naˍ chi ve a dawˇ law sheˍ hk'e te ve Liꞈ hpu hk'aw lo kawˆ k'ai g'aw sheˍ, Liꞈ hpu hk'aw lo kawˆ dawˇ law sheˍ, chi ve ha hk'oˆ hk'e te leh awˬ ceuˬ maˇ hk'a neˉ shiˍ hpehꞈ tuˬ leh hk'e te a pa taw leh chi ve ha a nyi chi ve a g'a ngawˬ leh chi ve a g'a chaꞈ ngawˬ leh te ve lehˬ a nyi awˬ lehˬ na g'a sheˍ chaw, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ teˇ maˬ hpehꞈ a sheˍ yaˇ awˬ leh, G'uiˬsha a nyi ha haꞈ yuˬ tuˬ yaˇ-oˬ leh ngaˬ le chi hk'e yuˬ chehˇ a, chi hk'e dawˇ law chehˇ, chi hk'e dawˇ law chehˇ a pa taw leh ngaˬ le chi hk'e nyi heˆ geh teˇ geh awˬ chawˇ g'a te daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ g'a miˇ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ geh nyi heˆ a chi hk'e shiˍ tcuh kaˇ tcuh heˆ yaˇ-oˬ. Awˬ ha hpu ngaˬ ha maˍ laˬ sheˍ hk'e oˇ htaˇ lo ngaˬ bon maˇ maˍ jaw, G'uiˬsha maˇ g'a chiˇ mawˬ jaw, G'uiˬsha tawˇ maˇ g'a yaw daꞈ jaw, G'uiˬsha naˆ uˉ maˇ te daꞈ jaw, G'uiˬsha g'uˇ suhˍ hkawˇ hkeh ngaˬ maˇ shiˍ. Beginning, I don't know God. I lost my soul. Ngaˬ ve co ha mvuhˇ ve sheˉ ve chi kiˇ ve chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ la leh hkawˇ k'oˆ laˬ ha tuˬ le. Chi ve a nyi k'awꞈ dawˇ ve hk'e te ve a nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo connection te leh kanˉ daꞈ pawˇ daꞈ sheˍ, tawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ sheˍ, neˬ chi ve awˬ hk'aw lo, chi ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ a ve sheˍ yaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo a, chi ve yaˇ-oˬ, hk'e te yaˇ pa taw leh miˬguiˬ chi htaˇ lo pa ha maˇ cawˬ sheˍ leh leh te maˇ g'a ve lo. Ca g'aw g'awˇ sheˍ hk'a neˉ liꞈ hpu teˇ taw piˇ teˇ taw hk'a neˉ teˇ nyi piˇ teˇ nyi g'aw g'awˇ sheˍ. Maˇ piˇ g'aw ve maˇ chehˇ-oˬ mehˍ. Liꞈ hpu chi ve hk'e le, awˬ tiˉ g'a leh ngaˬ liˇ shawˍ tawˆ laˬ sheˍ te maˇ, ngaˬ liˇ memory shawˍ tuˬ te maˇ neˬ chi lo. Ngaˬ liˇ a ve human hpehꞈ chaw yaˇ hpehꞈ leh miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ leh leh, hk'e te maˇ lo hk'aˬ lo G'uiˬsha hkawˇ geh k'oˆ laˬ sheˍ, G'uiˬsha caˉ daꞈ sheˍ, hk'e te kawˆ hk'e te G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ sheˍ, neˬ chi ve teˇ hpaˍ ngawˬ leh te k'ai sheˍ maˇ heˆ ve ha. Neˬ chi ve a na yuˬ leh te g'a te sheˍ maˇ heˆ ve, awˬ tiˉ g'a leh ngaˬ liˇ a leh chi lo shawˍ tuˬ kiˇ laˬ maˇ, daꞈ sheˍ awˬ tiˉ kiˇ laˬ tuˬ ngaˬ. leh maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ te chehˇ ce awˬ ngaˬ liꞈ dawˇ laˬ ve sheˍ awˬ, mvuhˇ hk'e te chehˇ G'uiˬsha maˍ caˉ daꞈ awˬ ceuˬ, naˉ hk'e te chehˇ maˍ caˉ daꞈ awˬ ceuˬ yoˬ leh, mvuhˇ hk'e k'oˆ a laˬ sheˍ ngaˬ memory shuˍ kiˬ laˬ ve ma ve awˬ nyi ce. Shehˆ ce G'uiˬsha hkawˇ ka te leh maˍ chehˇ ce cawˬ lo, kiˬ laˬ sheˍ cawˬ ve hkawˇ ka te leh, yawˇ hkawˇ ka te leh awˬ g'aˇ pehˍ chehˇ hkawˇ ka te yawˇ sheh k'ai chehˇ hkawˇ ka te yawˇ ha sha chehˇ hkawˇ ka te yawˇ a sha te tcuh sheˍ, chi ve haꞈ kiˬ laˬ sheˍ memory ngaˬ. Hk'e te ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ chi hk'a shuˍ htaꞈ leh, memory kiˬ laˬ tuˬ leh a nyi ve cawˬ ve, a nyi ve oˇ ve phone hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kiˬ leh oˇ ve a nyi ve oˇ ve laptop teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a nyi ve oˇ ve Facebook teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kiˬ laˬ sheˍ hk'a shuˍ, ngaˬ ve a ca leh maˇ heˆ oˇ laptop hk'aw lo oˇ ve memory kiˬ laˬ sheˍ teˇ tiˉ le le a. Mvuhˇ ve a hk'a shuˍ k'o oˇ ve tawˇ g'a tuˬ k'awˇ chaꞈ mawˬ leh, hkawˇ hk'e te chehˇ ve bon la piˇ haˉ ce, hkawˇ hk'e te laˬ sheˍ bon la piˇ haˉ ce, bon hkawˇ hkawˇ hk'e te maˍ chehˇ hk'e te bon la piˇ haˉ ce, a nyi a ve a naˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Thanksgiving te sheˍ, heˍ leh Salvation te sheˍ, Christmas te sheˍ teˇ hpaˍ heˍ leh hkawˇ ka te leh New Year's Day nyi chi teˇ hpaˍ te sheˍ, nyi chi teˇ hpaˍ yaˇ oˬ memory ngaˬ shuˍ te kiˬ laˬ sheˍ. Hk'e te pa taw chi a hk'a gaˬ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pawˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ hk'e k'oˆ laˬ sheˍ, a nyi haꞈ dawˇ hk'aˇ pehˍ laˬ sheˍ, nyi chi ve teˇ hpaˍ haꞈ, a nyi chi ve haꞈ na g'a ve, a ve a na chaw paˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh leh nyi chi ve awˬ hk'aw lo leh chi hk'e na g'a tuˬ haꞈ chi ve k'oˆ a sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te ve nyi ma teˇ maˇ awˬ hk'aw lo tawˇ naˉ ve liˇ ka naˉ ve, chi ve awˬ hk'aw lo leh k'oˆ laˬ sheˍ tawˇ naˉ ve liˇ nyi chi awˬ hk'aw lo k'oˆ le, tawˇ naˉ ve liˇ ka naˉ ve shehˍ leh ka naˉ neh teˇ g'aˇ leh hiˍ maˇ awˬ hk'aw lo leh cawˇ ve chi ve liˇ nyi ma tawˇ tcuhˉ nu maˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a laˬ haˉ ce, cuˇ yiˍ ha g'a laˬ haˉ ce, yawˇ ve mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ htaˇ lo cuˇ yiˍ piˇ laˬ haˉ ce, beginning awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ maˇ taˉ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo leh hk'e te pa taw leh Old Testament chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leh hk'e k'oˆ laˬ haˉ ce, G'uiˬsha hkawˇ ka te leh tcuh leh yawˇ a hkawˇ ka te hpeˇ maˍ piˇ sheˍ, yawˇ a hkawˇ ka te leh cuˇ yiˍ piˇ sheˍ. Sawˉlaꞈmonˍ chi teˇ g'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ a mehˍ, yawˇ ve chaw liˇ maˇ jaˇ a. A te leh maˇ heˆ a, ngaˬ liꞈ hpu peꞈ hk'aw lo First King, Second King teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aw sheˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, hk'e te pa taw Samuel ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aw sheˍ, yawˇ cuˇ yiˍ hkawˇ taw g'a sheˍ heˆ ve, awˬ chaw awˬ paˉ teˇ hpaˍ leh yawˇ hkawˇ te kaꞈ te chehˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e te pa taw hk'e le yawˇ teˇ kaꞈ te maˇ cawˇ yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve a taˇ ca heˆ mehˍ, awˬ suhˍ mvuhˇ miˬ hk'aw taˇ ca heˆ mehˍ, oˇ ve a maˇ na te leh G'uiˬsha yawˇ haꞈ chiˇ baˬ yoˬ mehˍ. Ngaˬ g'a mawˬ heˆ le k'o hk'aw lo haꞈ yawˇ haꞈ g'a hk'a jaw mehˍ. Yawˇ k'oˆ sheˍ maˇ na leh, Sawˉlaꞈmonˍ yaˇ miˇ nyi chi ve, yaˇ miˇ i suhˍ haw e g'aˇ cawˬ haw. Hk'e te ve, yaˇ miˇ i shehˆ law e g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Total 1000 people. K'oˆ a laˇ, k'oˆ a laˇ nyi haꞈ, ngaˬ liꞈ hpu hk'aw lo henˇ laˬ sheˍ g'a mawˬ laˬ sheˍ haꞈ. Hk'e te pa taw hk'e te yaˇ te yawˇ mvuhˇ ve haꞈ te leh G'uiˬsha maˇ k'oˆ cawˇ te leh hk'e te yoˬ. Hk'e te pa taw mvuhˇ ve mehˍ a nyi, cawˬ piˇ nawˬ ma shiˍ tuˬ teˇ maˇ lehˬ, hk'e te Sawˉlaꞈmonˍ chi ve yawˇ dawˇ hk'aˇ maˇ cawˇ ve mehˍ, cawˇ cawˇ hk'e te yawˇ mvuhˇ ve teˇ maˇ leh a ceh maˇ cawˇ te G'uiˬsha haꞈ taˇ heˆ leh k'oˆ leh k'oˆ maˍ piˇ laˬ sheˍ maˇ na te leh, yiˬ haiˬ te heˆ leh yiˬ ca yaˇ te awˬ suhˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'e te leh, yawˇ hk'e kaoˇ te yaˇ te leh, hk'e te pa taw leh, a nyi liˇ yaˇ nyi chi hk'e maˇ hpehꞈ, a nyi a leh maˇ cawˇ te yaˇ leh chi hk'e taw maˇ yaˇ nyi a nyi ve awˬ cawˬ yoˬ haꞈ. We don't have the while the thousand people, no. Hk'e te pa taw maˇ cawˇ heˆ yaˇ hk'e te pa taw co e haꞈ, chi hk'e k'oˆ laˇ hk'e te leh, yawˇ hkawˇ hk'e k'oˆ laˇ sheˍ g'uˇ ve cawˬ ve, k'oˆ ve shiˍ nyi chi ve haꞈ hk'aˬ nehˉ na awˬ ceh, yawˇ k'oˆ a chehˇ ce G'uiˬsha pehꞈ leh k'oˆ chehˇ ce a na a shiˉ mvuhˇ Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ce hk'a shuˍ shuˍ teˇ pawˆ, ngaˬ te tcuh sheˍ G'uiˬsha te tcuh sheˍ cawˇ mehˍ, yawˇ te tcuh sheˍ mehˍ awˬ ceh G'uiˬsha te tcuh sheˍ G'uiˬsha ve tawˇ hk'aˇ piˇ chehˇ cawˇ mehˍ ce. Mvuhˇ teˇ hpaˍ ha liˇ, yawˇ ve awˬ lawn haꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ awˬ mehˍ G'uiˬsha yawˇ piˇ laˬ sheˍ tawˇ hk'aˇ piˇ laˬ sheˍ mvuhˇ hk'aˬ nehˉ k'awˇ hpiˇ maˍ piˇ chehˇ cawˇ chaw, chi ve tawˇ naˉ ve liˇ awˬ hk'aw lo liˇ hk'e te, yaˇ paˍ awˬ mvuhˇ chaw k'oˆ chehˇ ce naˉ, nyi heh g'awˬ k'ai g'awˇ le chi teˇ hpaˍ hk'e te pa taw nyi a awˬ hk'aw lo k'oˆ ce, nyi yawˇ maˍ chehˇ ce chi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tu zuhˆ ha zuhˆ cawˇ la leh ce, iˉ laˇ daˇ la piˇ taw chi ve teˇ maˇ awˬ hk'aw lo nyi heh cawˇ ce laˬ ngaˬ nyi chi hk'e tu ce laˬ hk'aˬ htaˇ liˇ, iˉ laˇ daˇ la tuˬ nyi chi ve tu zuhˆ ha zuhˆ nyi chi teˇ kaˬ leh yuˬ ehˍ la gaˬ mehˍ awˬ, nyi heh geh liˇ yuˬ ehˍ la mehˍ awˬ tu zuhˆ ha zuhˆ nyi chi, nyi heh piˇ maˇ haw tu zuhˆ ha zuhˆ nyi chi ve iˉ laˇ daˇ la tuˬ nyi heh te ve maˇ haw. Oh, that's not the evil, the devil does not do it. Chi teˇ maˇ haw, teˇ yawˇ, teˇ maˇ haw, nyi heh chi ve a G'uiˬsha piˇ laˬ sheˍ cuˇ yiˍ le ce, G'uiˬsha geh lo tawˇ a ce chi ve tu zuhˆ ha zuhˆ leh iˉ laˇ daˇ la viˇ toˇ ve ce, ngaˬ chi ve hk'aˇ maˇ hk'aˬ nehˉ g'aˇ ca te nyi g'a leh ha leh chi ve a leh, hk'e te pa taw leh, hk'e te ve chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a nyi chi ve a na tuˬ shiˍ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, a nyi awˬ lehˬ, yeˇ chehˇ tuˬ yaˇ, tu zuhˆ ha zuhˆ nyi chi ve hk'aw lo iˉ laˇ daˇ la tuˬ yaˇ leh chaw g'a mawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Naˉ k'oˆ laˬ sheˍ a shiˉ teˇ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ g'uˇ jaˇ mehˍ. Remember, don't forget that I teaching, chi ve nawˬ taˍ liˇ ve ce, Yeˍsuˆ leh k'oˆ k'oˆ laˬ ha ce a shiˉ ve hk'aw, nyi heh yawˇ k'oˆ a chehˇ ce taˍ liˇ ve ce, hk'aˬ htaˇ liˇ dawˇ nawˇ laˬ k'oˆ ce yaˇ leh, hk'e te a pa taw leh, hk'e te k'oˆ hk'e k'oˆ le ve teˇ pawˆ shehˍ leh awˬ hk'aw lo k'oˆ ce, ka tiꞈ yeˇ leh ha ka piˇ jaˇ ce nyi chi ve nyiˇ ceuˬ, Nyi chi ve